Nyuam qaib no zoo nkauj heev na, tus qaib no lub npe hu tias qaib ceb no na. Zoo nkauj thiab zoo nkauj tshaj plaws na. Leej twg xav tau no ces tiv toj kuv na, kuv mam nrhiav rau nej. Zoo nraug tshaj plaws. Twg xav tau ces hu rau kuv na, kuv mam nrhiav rau nej na. Ib khub no tsis kim na, tab sis zoo nkauj tshaj plaws li os. Coj yug mas koj xav puag pw xwb. Zoo no na. Ob hnub loj tuaj thiab mas tuam kav tw tsa thiab mas, ub, sim neej no zoo nkauj tshaj plaws li. No lawv hu ua qaib ceb no na. Khav leg xwb no. Tej tug loj no los nws xav maj tsis ntshai li. Zoo nraug tshaj plaws. Tej tug loj no los nws khav ntxhia rau xwb hos. Qaib zoo nraug.